Wake Up Estonia. This is My Morning on My Hits. Ja meil on mehises seltskonnas nüüd ometi kord ka väga toredad ja naiselikud külalised. Lõpuks isegi. Ja lõpuks ansambel Õed, tere! Õed, tere! Kristel Aaslaid ja Tuuli Rand siin, kuidas see hääldamine välja tuli? Õed! Noh, Õed! Ütleme nii, et no, harjutamisruumi veel on, aga eks me oleme siuke värske projekt ka, nii et ei ole nagu, pole kiiret veel. Miks te ei taha siis kumbki oma, et omi asju ajada, vaid nüüd on siis vaja seljad kokku panna ja sellist naiselikku väge näidata. Eks me oleme siin ajanud ka ja ajame edaspidi ka, aga vahepeal saad ikka aru, et no kui õde, siis ikka õde, et peab koos ka midagi tegema. Väga hea, aga no oma annet olete nüüd näidanud, esimene singel on väljas, ära käpi mind. Kuidas see siiamani vastuvõtt on olnud? Me Jüriga siin kuulasime enne minusti ja tuleb tunnistada, et mulle kõige rohkem meeldis see kohd, kus see see nii, see oli väga hea. Kas ei jagunud sõnu või see pidigi olema? See pidigi olema. Esialgu oli see, et me mõtlesime sinna, et noh, et see salmi pikkus peaks olema siis topelt ja siis kui meil oli pool salmi kirjutanud, siis kuidagi tundus, et see tundub nii loogiline, et selline asi seal ära kasutada. Ja siis see kuidagi jäi sinna sisse ja selle kohta on väga palju head tagasi sidet tulnud, et pigem see risk tasus ennast ära. Loo pealkiri on küll hästi konkreetne, ära käpi mind, aga kas te oskate natukene rohkem raadiokuulele selgitada, millest see laul nii-öelda siis räägib? No ikkagi, kui me läksime stuudiosse, siis me rääksimegi sellest Me Too teemast ja kogu sellest asjast ja kuidagi väga loomulikult hakkasid need sõnad peale seda nagu voolama ja tuligi lihtsalt selline lugu ja eks me iga naine saab sellega relate ida ka, et ongi, kui sa ikkagi lähed klubisse ja see natukene rohkem purjus härrasmees tuleb sa juurde ja arvab, et ta saab midagi rohkemat sooga teha, et siis noh, natukene nagu on siuke nina pihta, siuke väike. Ma ütlen, et ka mehed võivad relateida, sest kui sa lähed nagu mehena mõnda sellisesse peole, kus purjus milfid tulevad, niimoodi hakkavad täpselt samamoodi näppima. No mina ka ei käin, aga mul on juhtunud. Ma olen käinud, see on täpselt sama ema meeldiv, see ei ole midagi toredat. Et igastas, noh, siis me teame, et see on järelikult kõikidele, et meestele ka, et... Aga äkki siis peakski tee kahekesi tegema nüüd vennad naistele ära käpima. See on väga hea mõte. Me tuleme selle juurde tagasi pärast hetkelist muusikalist pausi. Wake up Estonia. This is my morning on my hits. My hits hommik. Meil on külas ansambel Õed. Tuuli ja Kristel ja me siin natukene eetriväliselt arutasime ka, et võibolla see vendade projekt natukene veel ikkagi ootab. Liiga vara on ja sellega kohe tunduks nagu me olemeks teie pealt midagi ahvinud, eks ole? On üks venna ja õe paar Eestis ka, kui ühel oli ansambel Päike ja teine tegi kohe ansambel Kuu, et võibolla see ei ole nagu ütleme kõige parem selline toon. Võibolla just tegelikult müüs üli Eesti, sa ei tea ju tegelikult. Ei müünud ikkagi nii väga hästi ka. Aga kui me teie juurde nüüd tagasi tuleme, sest et noh, esimene ühine selline pauk on väga hästi vastu võetud, kas tuleb lugusid veel? Hea sõna kasutusin. Ja tuleb ikka, jah. Jah, tuleb veel pauku. Eks pauk on valmimisel. Ja... Ei, täitsa valmis. No põhimõtteliselt on valmis ja tuleb päris cool. Ma arvan, et selline kevadsuvine teema. Ja. Kasutus, väga hea. Siuke suvine, millega nüüd kõik saavad relateida jällegi. Suvelaul koos piknikukorvi ja kõige muuga või? Aiakäruga on seal rohkem tegelikult. Kas on ka mingi selline kindel kuupäev juba paigas, et me saaksime seda juba niimoodi oodata? Kas ta võis olla seal mais kuskil 20? Et siis kui ilmad on ikkagi juba väga soojada väike vaistava, siis me grillime juba kõik ja siis saame koos seda laulu kuulata. Me mõtlesime, et see esimene lugu oli selline natukene kohati meestele natuke nagu meeste pihta kuri, et siis järgmine lugu me mõtlesime, et teeme kõigile nõnda, et kõik saaksid mõelda, et ajaa, ka mina arvan nii, et jah. Teades teid, te olete sellised energiapallid, te olete alati, kui mina teid lähemalt kohtan rõõmsad õnnelikud, nakatate mind ka selle sama tujuga, aga kui teid kahekesi panna niimoodi siis ühte ruumi kinni näiteks, kas teil tekib ka vahepeal sellist ödede vahelist kismat näiteks ette või siis te olete alati sellised sõbralikud nüüd üksted vastu, sest et mina kujutan,
kujutan teid ette ainult kui sellised rõõmupallid, nagu ma juba enne ütlesin. Jüri, ma võin ise vastata, tead ju, et vendade vahel valitseb vendus, õdede vahel õelus. Jaa, aga ma tahan ikka nende suus seda kuulda, sinna ma rihtisingi. Meil on ka see, et me oleme sellised ühest ühed, kelle vahel on vendlus vist rohkem, sest kuidagi me oleme mõistlikud inimesed, me oleme, et me tunneme ja igasugused lahkhelid me oleme tavaliselt arati rahulikult läbi rääkinud üksteisele, rahulikult sõnadega selgeks teinud, miks see teine või kolmas asi oli natukene vale, me räägime sellest ja siis saame sellest üle ja meie sõprus on selle võrra jälle tugevam. Kui ma ei oleks seda lugu kuulnud, siis ma isegi usuksin seda. Selle esimese loo vaibi pealt ma küll ei usu seda. No väga hea, meil on täna hommikul siin külas ansambel Ööd. Kas te annate meile kuupäeva ka, millal teie järgmine mõnus suvelugu välja tuleb? Kui ma ei eksi, siis ütleme nii, kivisse ei raiu praegu selle pealt, mis mu mälus toimub, aga vist oli 22 mai. No suurepärane, jõuame ära oodata. Aitäh teile ja kohtumiseni. Hea taga! I told you we won't stop. Wake up, Estonia. Ooh, this beat. This is my morning. Oh.